Kepa manghu kachong thui la pen monita men pen penanga tumke raraphan ali ke chu en asai ke klemta du koktiti la sondak thaksi ke damtang phai kuni ni phai thom kebarni tarabasa tempo association atum MLA dorsing rong hanga hem ka humri damahud alang lituma phan BJP alek pen karcho pen BJP asong long kachingbe dunbu social media long ka baje thangke ahok alam kali pusi ke damtang mati jong ni phai ECR ni pherangke amai kangnia hud lam klar chi pipon Bangso pherangke amai ke phanangko gathe lake kedam tang phai kuni ni phai thom ke bajo tarabasa tempo association atum chingwai si non so kerot kirim ke tanga polo potsi cricket kapathu binang bu chingwai pen havar ke hat mate hauraghat MLA ahem an pale damlo bonta hala dakile ram mahuda bangke MLA dorsing rong hanga phan kache tong damlong le dera jok MLA dorsing rong hanga chor sangpi sabina teron pia phansi che tong damlo Setami chingki che thanlong leang ko penamar tempo association atuma phan BJP a lekpen karcho sai deng pondera jok tempo association atumke manghu prong somsi mandetlo Laswa jok BJP klembang phatuma bang social media long kepaklang pona bangke tarabasa tempo association atum pinni pen BJP along nang chingbe dun tang lopusi birda kapachatak ronga jok ningkang samsi chepaklang po Lasimo ke wangjilang arni penke monita phan ke pamang hua sai ke claim klede ja phansi chuningri padoponlo je tuwe social media long tum se theklong lo je tempo tarabasha tempo association ke BJP long si mars dun lo mate raksi joining dun lo bolam si ni tum se theklong lo lasila bangke ahok kali nile tumke ahok pet bangke nile tumke dam bangke tarabasha tempo association tum khela bijudo cricket khela bi pula so ka chinglai dan amar laso chinglai dam phansi ni tum sar MSC sar long mate da ngai tum fulani constituency MSC sar long dam lo dam pen hala phan te chatong nam de ahok lang amar baido ansi chatong nam lo baido amar laso lam che than long le angko nil tum phan hadak bangke belek mane prekdak asong si tum che theklong lo mat BJP mars joining a system si ni tum han wadam rong lo dak mafla pen alang tum podu marjan pen ar cholo yalo lasi labangke alang tum ta social media long lason bangke puspedening athe ni tungke non make na hok party long ten bolon de ni tungke driver pani tungke driver si sedo ba ni tungke tarabasa tempo association ke ni tungke na hok party long dai ni tungke involved de lasi la bangke alang ni tungta tuning relo je monong ti lason bangke alang ni tung mane social media long che thang de man si tuning Nilitum jongsi BJP chingbe dunji pulote lason ajodam joy hua jatke claim clay Rat ke ong mate mai meeting along si chepaklang dunji bonta non ke thangalam chini ne pin pen nang pamang huprong bangke chokche lapeni tum tempo association atum ke non amat majok a political party along ta kachepa ok dunji alam matha thekusi pherangke thengnu than pachini pon towe kedam da torsi mahang MLA em kedam kan ditum ke pene padak masalah apa Kongres tang BJP tang dun pu boleh tum kadam kali itu mereka tam mangke je duk tempo sai tum anta non aport la sokra te cricket club binang ma pu chi bai bansi kadam itu amat si la hailam chi bai long liang ko masih itu man ke mafla pen archo derlo amat BJP ngang tung la so BJP parti sina mas nu ba sina maklang rong masih nyamta chi bang hu derlo Lasi lasan lebih pede ada yang perlu ada ini tum nang si akpet ke masun perlu tu tum meeting ke thek thek tadi tum kecing aleng orang si mereka ceplang ni lasi lasan ki bithabang la bang chok che la pen tum ke parti la apen ke tum parti lain nang bali apen na BJP nang sompen buat tum ke kali Pholoni pendir chona rongpi Karbiang Long Live